Dankscheen fa no daut Buak horchen, Ehe opp eenen Steen, jeschräwen von Jimmy Evans, äwasat un rutjeschekjt von Lebenswasser. Hia es een Kapitel fa vondoag. Aufdeelunk 3, Kapitel 8. De venichtende Maun. Mana, siet june Frues jrod soo goot aus Christus siene Jemeent goot wia un sikj selfst fa ar hanjäwen deed. Efeesa 5, Varsch 25. Aun eenem Owent sach ekj äwa TV aun een Laundesnieichkjeitsprogram, woo Frues en Washington, D.C. marschieeden. De Marsch wort aunjestalt un unjastett von de Laundesorganisatsjoon von Frues, eene radikale Grupp, waut sikj stoakj väajenomen haben, doafäa to schaufen, Frues en Amerika frie to saten. Waut am dollsten oppfoll äwa disen Marsch, wia nich de Zwakj ooda woo väl Frues deelnamen, oba de Oaja, waut en äare Kjarpasproak, Wieed un Utsechten von dise Frues to moakjen wieren. De Kamera trock eemol eene von de elre Frues dicht bie, un äare Utsecht leet jewesset forchtboa. See scheddad äare Fust un breld to de Häad Frues, waut doa wieren. Äare Wieed wieren jezielt jäajen Mana, jäajen Ordninjen un fa Frues Rajchte, un de Frues, waut ver ar toop wieren, stemden bejeistat met en. See wadaspäajelden äare Enstalunk un äa Aunjriepen. Waut es en ons Launt passieet, waut soo väl oajaliche, jäajen Mana enjestalde Frues veuasoakt haft? Selfstvestentlich haft een grootet Poat von dit Probleem aul em Goaden Eden aunjefongen, aus de Sind en de Menschheit nenkjeem. Oba woosoo sent de Maun-un-Fru-Vehältnisse en de latste Joaren soo väl schlajchta jeworden? Woo kjemt daut, daut de Ehescheidungen von 5 Prozent no 50 Prozent noppjefloagen sent en daut latste Joahundat? Wan doa uk väle jeistliche un jeselschoftliche Dinja sent, waut eenen schlajchten Enfluss jemoakt haben opp daut Vehältnis tweschen de Jeschlajchta en Amerika, es daut eene jratste Dinkj onjerajchte Mana. Wan du eene junge Persoon de Lenj de Gauss gonen sitst met fleeschfoawje Spetzen en de Hoa un Tattoos äwa dän gaunzen Kjarpa, dan es daut foaken to seenen, woo dee sikj jäajenäwa sienen Voda feelt. Soo es daut uk met Frues. Wan du eene veoajade, manahaussende Fru sitst, waut rietent onaufhenjich es un opp äare Rajchte besteit, sitst du meist emma daut Resultat von de Mana, waut äa Läwen aum dollsten beenflusst haben. Aus Mana daut jleichen ooda nich, see motten daut opp sikj nämen, daut an daut von Gott aunvetrut es, äare Famieljes, Kjoakjen un de Jeselschoft em Auljemeenen auntoleiden. Wan Mana rajchte Vewaulta von dise Veauntwuatungen sent un see äaren Enfluss brucken, om dee an Aunvetrude to vesorjen un to beschitzen, woaren äare Poatna un Kjinja Huachschatzunk un Tofrädenheit derch äa Vehoolen wadaspäajlen. De amerikaunische Jeselschoft wia fa de ieeschte 200 Joa von onse Jeschicht medlich stoakj, wäajen Mana auljemein gottesferchtich, oppopfrende Persoonen wieren, waut stoakje Oabeits- un Famieljewiete hauden. Oba en de latste 50 ooda 60 Joa haben Dinja jeendat. En de Städ, daut Mana daut Biespel von selfstloose Äwasechta von äare Famieljes un Jeselschoften nogonen, jinjen see een selfstsichet un vedorwnet Biespel no. Derch de gaunze Weltjeschicht sent doa beese Mana un Frues jewast, oba irjentwaut haft en de latste 50 Joa ooda soo sea jeendat äwa woo de Mana sent. De vondoagsche Frues sent grootendeels eene Wadaspäajlunk von de Mana en äare Läwes. Wan Mana jettliche, opfrende Ajenten sent, waut Frues beschitzen un vesorjen, dan sent Frulied auljemein tofräd. Oba wan Mana ful un gottloos sent, woaren Frulied aunfangen, de Mana äare Sind to wadaspäajlen. Daut onjettliche Biespel von väle Mana vondoag haft Frues un Kjinja en onse Jeselschoft veuasoakt, uk soo to sennen. Wan wie aule Dach seenen, woo eene rebellische un vedoawende Kultua waust, kjikj wie en een Späajelbilt nenn von de Mana en de Jeselschoft. Soo es daut uk met Kjoakjen, Heime un aundre Aunstalten. Dee sent eene Wadaspäajlunk von de Mana, waut dee leiden. En Werkjlichkjeit es daut välemol de Wadaspäajlunk von de Mana, waut nich leiden, wäajen see entwäda nich jäajenwoatich sent ooda von äare Funktionen aufjekomen sent. Daut Ziel von dit Kapitel es nich, Mana to beschämen ooda an weinich to achten. Gott weet, daut wie von daut aul too väl hieren. Daut Ziel von dit Kapitel es oba oprechtich trigj to kjikjen un de Uasoaken unjasieekjen, woosoo soo väl Ehen vestieet woaren un waut Auntwuaten to finjen. Eent von de Wartelprobleme en de vondoagsche onbestendje un vebrokne Heime es, daut doa nich jenuach jerajchte Maunsleidaschoft es. De eensje Kjwal von Hopninj om dit Probleem to leesen es Gott sien Wuat. Efeesa 5, Varsch 25 bat 33, sajcht de Mana, woo see de Frues leewen sellen. De jratste Uasoak, wuarom wie Jesus leewen, es nich wäajen hee ons daut befolen haft un uk nich wäajen hee ons jedreift haft, wan wie daut nich doonen. Daut es wäajen hee aum Kjriez fa ons storf. Wie woaren no Jesus jetrocken, wäajen hee wellich wia, sien Läwen fa ons to opfren. Daut selwje es woa fa Frues, wua daut om Mana jeit. De Jesellschoft spieejelt eene Generation von selfstsichtje Mana. Eene Fru felt en Leew un blift en Leew met eenen Maun, waut wellich es to opfren, om äare Bedürfnisse to erfellen, nich wäajen ar daut befolen es, am to leewen. Daut jeft en dise Welt nuscht, waut eene Fru dolla veuasoaken woat, dän Maun to leewen, aus de Ieejenschoft von opfrende Leew. Krakjt soo kaun nuscht eene Fru äa Jeist soo vebettren aus een selfstsichtja ooda messbrukenda Maun. Onse jäajenwoatje Jesellschoft stolpat von de Foljen von messbrukende un selfstsichtje Mana von vondoag un korts vegonene Tieden. Wan Mana endren woaren, woat de Jesellschoft uk endren. Aus perseenelje Metdeelunk: Ekj hab de Werkjlichkjeit von eene veoajade un vebettade Fru en mienem Läwen erfoaren. Karen wia, aun däm Dach, aus wie ons troffen, sea seet, un mie wia daut schwoa to vestonen, daut see soo eene gaunz aundre Persoon jeworden wia no een poa Joa von befriedet Läwen. En dee Städ, daut see mie bie de Däa met eenen Kuss bejreest, trof ekj ar en de Kjäakj un see stoad no mie. En de Städ, daut see mie biem Schlopen gonen seete Nuschjes en de Uaren fuschelt, kjeem een bettret Bekloagen von äare Sied bad. Wia dise Fru eene Wadaspieejlunk von mie? Onjlekjeljawies, jo. Ekj wia aus junga Ehemaun opp eene Konferenz fa Mana von de Kjoakj un de Rädna zitieed dän Schreftvarsch von 1. Korinta 11, Varsch 7. Een Maun sull sienen Kopp nich bedakjt haben, wiels hee Gott sien Bilt un Aufglauns wadaspäajelt. De Fru oba späajelt däm Maun sien Bilt wada. De Kontext hia es, daut een Maun nich von eene Fru rejieet saul woaren. Daut es de Hauptbedakjunk, von woone Paulus hia rät. Un dan openboat Christus eene wichtje jeistliche Werkjlichkjeit. Mana sent eene Wadaspäajlunk von dän Gott, waut see sikj wälen, un Frues sent eene Wadaspäajlunk von däm Charakta von däm Maun, waut see sikj wälen. De Rädna bie dise Manakonferenz brukt disen Aufschnett un disen Punkt, om ons to lieren, daut onse Frues äa schlajchtet Vehoolen välmol eene Wadaspäajlunk es von onsem schlajchten Vehoolen un Charakta. Mie jefoll daut nuscht, soont to hieren. Ekj jleew dan, daut Karen en onse Ehe daut Probleem wia, un ekj wia de goode Persoon, en Werkjlichkjeit must ekj doarunja lieden. Ekj oajad mie, aus hee sienen Punkt nendreef. Un daut muak mie denkjen. Ekj mott toostonen, daut ekj aum Aunfank von ons Vehältnis mien Bastet vesocht, Karen äa Hoat to jewennen, oba aus ekj eemol wist, daut see miene wia, hieed ekj opp, met ar soo sea vesieekjen to jefaulen. Wua ekj emol 100 Prozent von miene Aunstrenjungen muak, om ar notogonen un äare Bedürfnisse to erfellen, wort daut sea bosich weinja. En ons tweedet Joa von befriet sennen haud ekj meist oppjehieet, Karen notogonen. Daut bestje Läwenskrauft, waut ekj noch aun ar aunwand, wia mieeschtens doatoo, om Jeschlajchtsvekjia to kjrieen. Wan ekj eemol haud, waut ekj haud wult, veloa ekj de Interessen aun ar to deenen. Daut dieed nich lang un see funk aun sikj to bekloagen, daut see fa Jeschlajchtsvekjia jebrukt wort. Ekj beschuldicht ar dan un säd, daut see onsennich wia. Soo aus ekj aul ea säd, en de ieeschte Joaren von onse Ehe schauft ekj, ekj späld Golf un fua no Hus toom Utreiwen. De mieeschte von miene Erinnerungen haundlen sikj om dise dree Dinja. Miene Enstalunk wia em Grunt soo, daut wan ekj foadich haud met de Oabeit un tus wia, haud ekj miene Oppgow jedonen un daut äwaje wia Karen äare Sach. Ekj räakjend doamet, daut see Äten muak, de Kjinja besorjd, daut Hus rein hilt, onse Schultsadels betold un uk soo väl aus mäajlich von de Hoffoabeit deed, om mie daut auftonämen. Wan ekj aun de Owents no Hus kjeem, sad ekj mie opp dänselwjen Stool dol un kjikjt TV, bat ekj schlopen jinkj. Mie nerwd daut, wan Karen mie fruach, waut fa ar to doonen, ooda met ar ooda de Kjinja toop waut to doonen. Ekj wudd dan to ar sajen: "Ekj sie werkjlich meed un mott utreiwen." Lota aum Owent, wan ekj Sex haben wull, wudd see mie dautselwje sajen. Un dan wort ekj flaumend doll. Weetst noch, waut ekj säd, daut eene Fru de Wadaspäajlunk von äa Maun es? Ekj wia nich bloos ful un naum miene Fru aus selfstvestentlich, oba ekj wia äwaharschent. Onen daut ekj daut erkjand, druach ekj eene Enstalunk, daut Frues nich soo wichtich ooda besondasch wieren aus Mana. Äare Jefeele wieren nich soo wichtich aus Mana äare Jefeele. See wieren nich werkjlich gaunz soo jewitzt aus Mana, un soo wieda. Ekj schäm mie vondoag, daut ekj soone Läajes jemols jleewd. Daut oajchste doavon wia, daut miene äwaharschende Enstalunk väl von mien vernachläsjendet un heichlischet Vehoolen Karen jäajenäwa foodad. En de Städ, daut ekj miene Stalunk brukt, om ar to deenen un huach to häwen, soo aus ekj haud sult, brukt ekj daut, om ar rom to kommandieren un fa miene ieejne selfstsichtje Aufsechten to brucken. Doahäa wia de dolle Fru en daut Hus werkjlich eene Wadaspäajlunk von äaren onjerajchten Ehemaun. Oba aus ekj Veauntwuatunk fa mien Vehoolen opp mie naum un endad, bläd see soo aus eene Roos un wort eene aundre Fru. See wort de Wadaspäajlunk von eenen bätren Maun, krakjt soo aus de Bibel daut sajcht. Jemaunt mucht hia sajen: Du muchst daut soo hieren, aus wan Frues nich äa ieejnet Denkjen haben. Meenst du to sajen, daut aules, waut Frues doonen, es sikj soo vehoolen, doano aus de Mana sent? Opp kjeenen Wajch meen ekj to sajen, daut Frues nich äa ieejnet Denkjen haben. Frues worden von Gott erschaufen, gaunz jlikj met de Mana en jiedrem Senn, jeistlich, moralisch un en Vestentnis. En äare Jefeele un kjarpalich sent Frues nich äwa ooda unja de Mana, dee sent bloos aundasch. Frues sent besondre, kluake Persoonen, waut von Gott erschaufen sent, om eene besondre Oppgow em Läwen to erfellen. Bitte vestot, daut et mien Velangen es, Frues to ieren un kjeenen Schauten opp äare Besondaheit ooda daut see met de Mana jlikj sent to schmieten. Om dit biltlich doatostalen, soo daut wie von dise Idee von Maun un Fru wajchkomen, well wie dit biblische Biespel brucken. Denkjt trigj no de Jeschichten von de Kjennichs von Israel em Oolen Testament. Wäarent de Jeschicht haud Israel väle veschiedne Kjennichs, waut äwa an rejieden. Daut funk aun met Saul, dan David, Salomo un soo wieda. Un daut Gootgonen von Israel wia aufhenjich von waut fa eene Persoon opp dän Troon saut. Wan de Kjennich onjerajcht un jäajenaun wia, musten de Menschen nich bloos lieden doawäajen, oba see wadaspäajelden de sintliche Enstalungen von dän Kjennich. Wan de Kjennich jerajcht un Gott hanjejäft wia, hauden de Menschen Erfolch un see wadaspäajelden dän jesunden Läwensstiel un de Enstalungen von äaren Rejent. De Jeschicht un uk de Werkjlichkjeit bewiesen, daut Jeselschoft, Aunstalt, Jemeent ooda Heim emma doano sent, aus doa jerajchte ooda onjerajchte Mana sent. To däm Entschluss to komen, daut Frues weinja sent, wäajen see von Natua opp äare Mana äa Vehoolen auntwuaten, es soo aus wan wie daut von daut Volkj Israel sajen wudden. Kloa es daut, daut en Israel väle kluake, stoakje un besondre eenzelne Persoonen wieren, waut nich emma de Neijungen un Aunleidunk von äare Kjennichs nojinjen. Oba wan see daut uk nich deeden, worden see doano stoakj beenflusst von waut de Maun en Autoritäet säd un woo dee wia. Fa jieda stoakje Persoon, waut dän Enfluss von dän Kjennich wadastunt, wieren doa väle aundre, waut stoakj beenflusst worden von de Wal von jeistliche un jeselschoftliche Krauft, waut dee Persoon, waut en Autoritäet wia, uteewd. Wan wie daut Volkj Israel un äare Kjennichs aus Biespel nämen, woa ekj vea vedoawende Sorten von Mana beschriewen: de dominierenda Maun, de passiva Maun, de onmoralischa Maun un de aufjelunkna Maun. Dit sent de vea Sorten Mana, waut ekj en mien Rotjäwen mieeschtens see. Ekj see de Mana välmols äwahaupt nich. Ekj hia bloos von an derch äare Frues. Aus ekj dee see ooda nich, ekj sie Zeij von äa vedoawendet Vehoolen. De kwolvolle Jefeele, Onsechaheit un daut auljemeene Lieden, waut ekj en de Frues un Kjinja von de vedoawende Mana see, es maunchmol äwaweltjent. Maunchmol feel ekj no dän Maun kjarpalich schedren un sajen: Sitst du nich, waut du ar aundeist? Oba wan ekj aunfang soo to feelen, felt mie daut bie, daut ekj nich lang trigj selfst uk een vedoawenda Ehemaun wia. Wan et nich fa de Jnod Gottes wia, wudd ekj emma noch onse Ehe vestieren ooda, noch woarschienelja, wudd ekj jeschieden sennen. Ekj woa uk erinnat, daut Gott mie nich doatoo von miene Probleme jerat haft, om aundre vedaumen to kjennen. Hee rad mie, daut ekj omdreien kunn, om an to halpen. Dit Buak woat krakjt fa dee Uasoak aunjeboden: Läwes to endren un Ehen to raden. Dankscheen fa no dit Buak horchen, Ehe opp eenen Steen. Ekj wensch, daut dit wudd ne Help sennen fa die un ne Hopninj toom ne stoakjre Ehe buen.